Дәүләт Думаһы яңа закон проекты карай. Уға ярашлы умартасылык тураһындағы законга төҙәтмәләр индерелә. Яңы төшенсәләр бал һәм умартасылык продукцияһы. Тәүге аңлашыла, ә бына икенсеһе нимә ул? Умартасылык продукцияһы нимә ул дигән һорау туа һәм уны балдан нисек айырырга? Яңа закон сифатты яхшыртуга булышлык итерме? Бүген ошо хакта һөйләшәбез. Һаумыгыз. Киске телевизия Тура эфирда ижади төркем исеменнән һеҙҙе Гөлсимә Иштанова сәләмләй. Фикер алышу өсөн студияға саҡырылған ҡунаҡтар менән таныштырам. Руслан Николаевич Ҡайыпҡолов, Башҡортостан умартасылык һәм эпитерапия ғилми тикшеренеү үҙәге бүлек начальнигы, ауыл хужалығы фәндәре кандидаты. Тимур Фларис улы Камалетдинов, Башҡортостан Республикаһының ветеринария идаралығы бүлек етәксеһе. Әлфиә Рәфҡәт ҡыҙы Шәвәлиева, Иглин районы Түбәнге Әләмәҙ ауылы урта дөйөм белем мәктәбе уҡытыусыһы. Һәм Риф Ғималетдин улы Шәвәлиев, умартасы Иглин районы. Хәйерле кис, хөрмәтле ҡунаҡтар. Саҡырыуыбыҙҙы ҡабул итеп килгәнегеҙгә ҙур рәхмәт. Ә инде, хөрмәтле тамашасылар, беҙҙең әңгәмәгә ҡушылырға теләһәгеҙ 2-955 беҙҙең телефон, Өфөнөң коды 347. Һәм ғәҙәттәгесә һеҙгә интерактив һорау бирәбеҙ. Балдың сифаты үҙгәрәме? Яуаптар эйе юҡ форматында, шылтыратыу бушлай, телефон экранда. Шулай итеп, Риф ағай, һеҙгә тәүге һорауҙыр моғайын. Нисек умарталарығыҙ ҡышлана? Аллаға шөкөр, былтыр әҙерәк паттилар... Юғалтулар? Юк, падевый мед болды бетінде. Япрақ балы теләрінде, япрақ балы болды. Шул көбінсе умартасыларда әдірәк юғалтусыларда, юғалуда болды бетінде. Қышқыны, язқыны әдірәк ісләр кету болды. Аллаға шүкір мені біздің среднерусский башқұрт тұқымы қыш әйбәт сықты. Почти 5 пәтер дегенде әйтігі. Аллаға шүкір. Мені иптәшлер бән үләшәбет, қайбір карник, карпаткалар арығына серләп юғалтулар көрәттілерінде. Дүйім алғандар, Руслан Николаевич, республика бойынса несек? Юғалтулар бар ма, юқ ма? Юғалтулар барында ол, баяғы Рифайға әйтмішлей, япрақ балы ол, рейшә балы деп татала. Кемдердің тау урман ердерінде орынлашқан умартасыларында оларда бар енді. Һәм кемдер көньяқ пародаларды тоталар, оларда әлбетте боласақ. Олардың бүтінде сүнкі қортлары бәдің қышлау ярықларына ярықлаштырылмаған. Бына әлгі вақытта Дәүләт Думаһына яңы законға үҙгәрештәр индерелә. Бал һәм умартасылык продукцияһы дигән төшөнсәләр индерелә. Бына нисек уйлайһығыҙ? Был уның балдың сифатын күҙәтеүгә булышлыҡ итерме? Тимур Фларисович, бына һеҙ әлеге ваҡытта ветеринария идаралығында ниндәй тикшеренеүҙәр балдың сифаты буйынса күҙәтеүҙәр алып бараһығыҙ? Хөрмәтле тамашаусылар, безнең ветеринарный хеҙмәтебез республикада һәр бер районда бар. 16 лабораториябыз, ветеринар лабораториябыз бар. Һәр бер районда умартаусылар килеп, балын биреп, анализларын алып, бүтін рынокка шығып, бүгінгі күнде була. Тикшерә ала, тимәк? Тикшерә алабыз, әйе. Но біздің яңы правилар шыққан 1 марттан. 1 марттан біздің қазір бір пчеловодтан анализларға алырға яңынан Яңынан мөмкинлеге юҡмы нисек? Әлеге ваҡытта бына белеүебеҙсә, 10 апрелдән күсмә мобиль лабораториялар республика буйлап йөрөй һәм һәр кем үҙенең балын, я булмаһа бал ҡорттарын тикшерә ала. Үҙенең балын, бал ҡорттарын китәргә була. Был атнада безнең мобиль лабораториябыз булды Нуриман районында, Емешкен районында. Графикларыбыз бар, безнең сайтта графикларыбыз бар, мобильный лаборатория йөрәсәк, бүтін Башҡортостан ерләренә... Иғландарды күҙәтеп барыға, тимәк? Әйе. Республика буйынса. Риф Ғилметдинович, һеҙ нисек, Әлфиә Рәфҡәтовна, үҙегеҙҙең умарталығыҙҙы, бал ҡорттарығыҙҙы тикшертәһегеҙме был лабораторияла? Әлбиттә, йыл һайын лабораторияға үлгән ҡорттарҙы менә яңы ғына алып барып бирҙек. Һәм дә инде
бүтән продукцияһында әле килеп бетмәгән результатлары, бүген кіріп сықты иптәшем, результатлары килеп бетмәгән. Әлбәттә, ел һайын барабыз лабораторияға анализлар эшләргә. Ни өчен тикшертәһегез ел һайын? Һез инде тәҗрибәле умартасы, бәлки үҙегеҙ дә асыҡлай алаһығыҙҙыр юғалтыуҙар нимәнән икәнлеген? Юк инде ул без битендә иң беренсе 2005 елда Амир Мирахматович организовать битендә медовый фестивальләр. Шуның өчен шунда катнашыр өчен в обязательном порядке дигәндәй балның уже сифатын тикшерергә кирәк иде. Сертификат булырга тиеш. Балны тикшерер алдыннан ветеринарный паспорт пасеки булырга тиеш. Шуннан бирәбез язгыны подмор, анализлар вес әдрәк үткәс уже кортлар исәйгәс расплод, печатный расплодны бирәбез, печатный, не печатный да барында. Шуларны инвазионный сирләр диләр, дагы нинди сирләр бар, алар күрһәтәсәк. И если сирләр булһа, безнең балны уже ярмаркага или хатуга тәкъдим ителмәйләр алар. Шуның өчен хәзерге заманда менә Меркурий аша уже без үтеп бара бит инде, анда вис күренә, елдан-ел килгәне, кая очаг заболеваний булырга может, төрле менә ситтән менә әле тропилапсус килергә тиеш дип куркыталар бит инде. Шуның өчен менә лабораториялар безгә нык ярдәм итә шуның өчен. Димәк, тикшеренеп тору мотлак һәммәгә. Мотлак. Әгәр бuna ошо умартасылыкка һез нисек килдегез? Бу һезнең гаилә эшегезме? Консилlarda битендә төрле хәлләр булып китте. Элек мин булай инженер-механик профессор буйса. Кортларны шул телевизорда күргәнем бар. 92 елны 4 трамбочный пакет сатып алып, шуңан ел һайын үрәнеп төшеп, үрсетеп, 4-5 елдан үзем уже кортлар хата башладым, пакетлар хата башладым. Ул елларда бит кыенлык. Дүйім алғанда 30 елдан ашу һеҙҙең тәжрибәгеҙ бар тип әйтһәк тә була. Ғаиләбеҙҙең эше. Ғаиләгеҙ менән шөғөлләнәһегеҙ. Ғаилә белән шөғөлләнәбеҙ. Һәм бына яңы законға яңы үҙгәрештәр индерелә. Бал һәм умартасылык продукцияһы. Нисек ҡабул иттегеҙ, Рифҡа Рәүзиевна, бына был яңылыҡта? Кәрәкме, ни өсөн кәрәк? Бер уйлаһаң битендә ул төрлө неләр буйынса может быть кемдер уйлай дөрөстөр да дип. Безнең өчен ул бал инде ул. Бүтәнсә исем кушылырга тиеш түгел. Мед натуральный закон буенча. Мед натуральный или с добавками анда хоть ниндәй орех кем неме кәйтеләй, шуларны добавкалар кушса, уже мед натуральный с такими-то добавками. Медовый продуктка төрле фальсификатлар керергә мөмкин бит инде. Итак, менә әле шутлап караһаң, безнең Россия буенча фәлән умата фәлән бал иялар. Хатла нисә мәртәбә күбрәк бит. Каян килеп сыккан ул бал? Ул секрет. Харау тудыра. Руслан Николаевич, нисек һеҙ бына был закон буенча һеҙҙең дә ҡарашты беҙгә килә? Был законда без үҙебеҙҙең мин үҙем технический комитет бар беҙҙең ошо госларҙы ҡарап буйынса. Ул 432-нче һанлы умартасылык комитеты дип атала. Онда 20 Рәсәйдә 20 организация. Әлбиттә ветеринарный службаның центральный лабораториялары бар анда. Шундагы комитеттагы экспертлар дип әйтәм инде, улар ошо госларны ядалар. Бүгенге көндә нимәгә ошо федераль проект килеп сықты? Был нисеп әйтәм инде, әҙерәк дөрөҫөн әйтергә тура киләсәк, беҙҙең рынокта бигерәк тә ритейлерлар диләр, без мына сеттарда булган полкаларда утырган балдың бүгенге көндә статистика буенча 65% фальсификат. Бал түгел. Бал түгел. Бал дип ятыла, но бал түгел исендә. Калганы добросовестный беҙҙең теге тырышҡан умартасыларҙың балдары бит инде. Калганы дигән ул ҡайҙа һатыла? Улар сетьларда һатыла. Мына беҙҙең бит инде Петёрш дигән, шундай ҙур неләрҙә инде, һатыу магазиндарында. Бында законды үҙгәрткән саҡта 4 терминды
үзгәртергә теләйләр. Мына мин ике термины менән ике терминга каршы. Нинди терминдарға? Ике терминна без шулай булырга тиештек. Беренче термин бал. Бал безнең элекке ГОСТ буенча табигый бал дип аталайны, мед натуральный, технические условия битендә. ГОСТ унитазилга. И икенче ул нимәне аңлата? Мына баягы федераль законга килгәндә бында язалар итенә природный пищевой продукт дип язалар. Элек була торган природный сладкий продукт. Пищевой хуйды ул расшифровать дип әйтәм, пищевой продукт кайна буган нәмә берсен табигать менән эшләнгән, микробиология менән эшләнгән, хатта хыра һәм башка продуктлар ине. То есть пищевой продукт дигән нәмә ул зур понятие. Киң. Шуга онда төрле продуктлар кушырга мөмкин. Вот шул нейде баягы фальсификация тибетегенде ялган бал эшләгән әдәмнәр тибетемендә ана шул законды шылдырып индирергә теләйләр безгә. Димәк, ошо үз менән файдаланып калырга теләүчеләр буласак. Икенче термин медовый продукт дигән нәмә. Ул ана шул продукт күзеннән килеп чыккан инде ул. Ул пищевой продукт, онда тагын зур гына нәмәләр индирергә була. Природный хуйды кулланырга тырышалар итендә. Но табигый дигән. Табигый. Як природный, бар табигый. Природный дигән хуйд ул булырга может растительное происхождение, то есть үләндән эшләнгән, да? Животное происхождение, хайвандан. И искусственный да булырга может, һәм башкалар булырга может. Табигатьтә нимә бар? Но безнең балга килгәндә, безнең бал һәр вакыт натуральный дигән хуйд менән була торган. И ул ГОСТ более совершенный. Шуга медовый продукт тип төрле нәмә кушау ул дөрес түгел. Ул мына Рифак әйтмешләй, безнең мед натуральныйга натуральный продукт кушау шулай язылырга тиеш. И безнең балды кулланган потребительләрдә алдашау ундай булмаска тиеш. Шуга ул этикеткалар шулай итеп язылырга тиеш. Шуга мин ошо ике пункт менән әдрәк кенә без хәзер хаттар яздык, моны күрәтергә могу берәүһен. Моны безнең Россия президентына без Госдумага яздык. Министерство сельского хозяйства безнең ауыл хуҗалыгы Россия Федерациясына яздык. Ошо аңлаштыру терминнарда нисегерәк язырга ниттек. Ягъни табигый бал дип законда калдырырга. Натуральный мед. Нисек бөтәһе килеп чыкты. Уныһы икенче бер ГОСТ бар безнең умартасылык һәм терминдар определениялар дигән. Шул терминды без БЛ технический комитетта карага тиешинек үзгәртеп дополнять итәргә. Но бал хуйды шул калырга тиеш. Бүгенгә мына шул әдәмнәр инде тырышып маташып аталар, безгә шундай нейде каршылыклар тудырырга. Ялган бал продукттары дигән терминнар быел индирелгән тиешине, уныһы өчен без укып каранык. Бер яктан ул дөрес язылган. Нимә ул, нисек ул балды ялган эшләргә була? Уның өчен ике төрле направление бар. Беренчеһе безнең битендә химик яктан төрле шәкәрләр бар. Ул глюкоза, фруктоза, сахароза, мальтоза һәм башкаһы. Безнең табигый балда натуральный дип әйтәм инде. Онда фруктоза, глюкоза бар. Но бер нәмәһе бар инде. Ләкин кайһылыр ана шул алдаштырып аткан ул умартасылар түгел. Ул теге эшкәрткән ямгыяттарында. Ана шул эшмәкәрлекте эшләргә була. Әлбәттә, онда дөрес әйткәндә сироп һәмак битендә куертылган. Анда лабораториялар менә тикшерһә, анда пестицидла булмай, антибиотикла булмай, уларга ул яктан. Ягъни уның ялган икәнлеген асыклап булмаймы? Ялган икәнлеген асыклап була, бар уның өчен ГОСТ һәркәләрен тикшереп, һәркәләре аша
текшерге була, һәм башка пролинды текшерге була, шундай төрле Күрһәткечләргә тикшерергә кирәк. Күрһәткечләр аша текшерге була. Ягъни бuna Икенче ягы еще баягы ялган балдың бар ботаник происхождение бит. Мына мәсәлән рынокта низкосортный бал дип әйтәм, рапс балынмы, шимишкә балынмы, алдаштырып, бутап, юка балы дип хату, ул тоже ялганлык. Ул инде мугайын хатта бал продукция дип тә әйтеп булмайдыр инде. Руслан Николаевич, бuna ул бал булырга ла может натуральный, но ул инергия тиеш үзенең термины буенча мед полифлёрный дип. То есть сәскә балы дип язылырга тиеш. Юка балы түгел, ә сәскә балы. Или там икенче бал. Руслан Николаевич, һинең фикерегезне бүлдерәм. Бuna Безнең менән бәйләнештә Дәүләт Думаһы депутаты республиканан Зариф Закир улы Байгускаров. Һаумыгыз, Зариф Закирович. Ишетәбез, һеҙҙе бик яҡшы ишетәбез. Хәйерле кис. Зариф Закирович, шулай итеп, әлеге ваҡытта Дәүләт Думаһында законға үҙгәрештәр ҡарала. Бал һәм умартасылыҡ продукцияһы буйынса. Бына беҙҙең студияла ғалим Руслан Ҡайыпҡулов риза булмауы тураһында белдерҙе. Бал тип кенә, терминды бал тип кенә ҡалдырыу менән. Тәбиғи бал тигән терминды законда ҡалдырыу яҡлы. Депутаттар әле ниндәй тәҡдимдәр ҡарай, бына ошо проектты ҡараған саҡта? Әндем мен әле ишетеп бит, әйтеп бит, балдың продукттары дип ул түгел дип сәләкмәт дип. Мен монда әйтәм, белән битендә һөт буенча тоже бит булды бит шундай һөйләшүләр, бүтән белән һөт түгел дип. Шуның өчен бит законга закон кабул иттек. Онда битендә һөт булһа, ул әсен һөт була, һөт продукты була, ул һөттән әсен булмай, һөттән эшләнгән продукт була. Или моны күргән бар бит, магазинда бар бит сыр, или сырның продукты. Ул бит тоже бүтән белән сыр булмай. Һөттән нәмәгә кушылган, но анда ул сыр бар булмас. Шуның өчен монда ла битендә нимә тәбиғи бал һәм балдан эшләнгән битендә бүтән продуктлар дигәндә аталып. Чөнки бүтән нәмәләр бал дип булмай. Анда бал кушылган икән, ул бит бал дип гына тиеш түгел. Ул тарафы бал булмай. Шуның өчен монда законда шакует дигән ул. Безнең битендә ул законда бит кабул иттек. 20 елда, ул 28 июньдә 20 көченә керде. Онда битендә ул закон бүтән нәмәләр язылган. Но шул вакытта әлеге закон нимәгә кертелде? Ул өткөн генә кертелде ул, белән карай башламаны. Чөнки яһалма балдар бик күп. Яһалма балдарда кәметер өчен һәм аларның теге бетерү өчен бит нишәнгә нәмә ул. Әлеге әгәр ул законда әйтәбез баягы бит шунда да бер монда да дигәндә да дип ул бит күп мәгълүм ул аның эше ул. Аның теге ядырга теге ләгъбә ядырга мул, бетерергә ядырга мул. Ул ядырга мул. Берс монда бит аны Караграк, мында сады тумарграк, ул ничек кирәк, нимә кирәк мәгән. Һәм беренче укуда аны бер калды концепция һәм икенче укуга бит кертә бит истемләр, поправкалар уса. Аны бит монда утырып яларга та кирәкмәй, эшләргә кирәк, чөнки модастагын балдары хаклыгын өчен бит ялган балдар булмаган өчен. Шуны уйлар кирәк. Тагын да законда биләләрне кабул иттек, беренче укуда ул да бу хакыйкатка караган. Она бит 21 елда законда кабул иткәндә ягъни чөнки мансар бит күп этләр бит бергә истит мәмләкәтендә араб кешеләрдә һәм бит каттарга үләде. Шуның өчен мен ярап куйдык. Әгәр дә җитди компаниядә якын булган yerдәге авыл кешеләренә шул битендә агрардар битендә информация бирәләр. Шул вакытта бит битендә шуны агрармада куллансак бит. Шул вакытта бит ядып битендә өстеннән алда булган һәм вакыттагы точно бит вакытлар. Шуның өчен анда бит информация, например, 25 июньдә дөньяда бит беренче август кадәр бит шундай аралык үткәрәләр. Но уртасы бит аны бит 2 ай гына бит мөхтәҗ тота алмай. Шуның өчен бит менә шул дәфтәр буенча биләна уйлайм инде бер ике адына карап икенче укуда анда язсак бит үз көндә аны булмаган һәм ул көндә алда булмаган дип. Бундай Зариф Закирович һеҙҙе бүлдерәм, әлбиттә, бундай төҙәтмәләр ҙә бик мөһим. Ул да беҙҙең умартасларға ярҙамға ҡаралған. Ләкин бында бына бал тип кенә индереү түгел, тәбиғи бал тип индереү яҡлы халыҡ-ара стандарттар буйынса. Бына ғалимдарҙың, республика ғалимдарының битараф булмаған умартасларҙың яҙған хаттары, улар ғөмүмән Дәүләт Думаһы депутаттары тарафынан ҡараламы, иғтибарға алынамы ул?
Onun hatta kadar da klipit tercih parayı buna yine ki hatta da minal bita parayı tamam bertabi aytam bitne o bit tabii ki baltık eter bitinde ol tege bu düşünse bal nime ol bu düşünse bu kadar bitinde çünkü balın düşünse bulmaysa yağma ballarda yağma balda tutup bulmaysa o nime ol tege tabii ki bal nime ol yağma bal şunu bilmeyse bulmay onlar bir tabii ki buna elektriğe geçer eter bitinde ol demek gerekmekte bize gerekmekte bir yağma balda bilirsin bitme ola düşünsendir gerektir çünkü laboratuvarya parada bitme bal tabii ki balma yağma balma eter bitinde o bunun için onda düşünse bilge mutlak gerek. Demek bunday düşünselerde indiriu tap surrogattan haklау üçün керек. Зур рахмат һеҙгә. Шулай итеп безнең менән бәйләнештә Дәүләт Думаһы депутаты Зариф Закир улы Байгускаров булды. Зур рахмат. Бына Зариф Закир улы Тимур Фларисович тагы бер закон тураһында әйткән төшереп үтте. Һөт һәм һөт продукцияһы тураһында кабул ителгәйне, кымыз һәм кымыз продукцияһы тураһында кабул ителгәйне. Нисек эшләй улар? Бына сифатты тикшереп буламы шу законнарга таянып, суррогатты ысынынан айырып буламы? Бездә республикада бик күп хозяйстволар сөт сдавайттылар бездә, переработка сдавайттылар. Ул сөтне, ул сырой молоко дип атала. Определение сырой молоко дип. Ул сырой молоконы без үзебездә лабораторияларда ай сайын тикшерәбез. Токсичный элементларга, антибиотикларга, пестицидларга сырой молоконы бүтән нәрсәне без үткәрәбез. Шул сырой сөттән ветсанэкспертизаны үткәз, переработканы үткәз, эшлиләр молочный продуктларны, йогуртларны. Ул сөт продукциясы дип атала. Сөт продукциясы, йогуртлар, ряженкалар, кефирлар, ул сөт продукциясы атала. Без дә аны тикшерә алабыз, безгә китерсәләр, заявление язсалар, нитсәләр. Основной безнең эшебез ветеринарларның сырой, именно сырой сөтне тикшерергә. Ягъни бу законнарга таянып, бuna сифат мәсьәләһен контрольдә тотып була. Тотып була. Основной безнең нормативный документыбыз технический регламент Таможенного союза о безопасности пищевой продукции. Шул нормативный документ буенча без тикшерәбез бүтән сөтне безнең республикада, бүтән хозяйстволарны, кайдан сөт безнең китә переработкалар. Ошо тәҗрибәгә таянып, бuna хәзер әгәр дә төшенсәләр законга кабул ителә кала икән, бал һәм умартасылык продукцияһы дип, без шулай ук сифат мәсьәләһен контрольдә тота алабызмы ошо законнарга таянып? Без контрольдә тота алабыз. Иң тапкыр тәүләп без именно мед натуральный исследование алагыз. Нисек сөтне алабыз, шулай мед натуральны алабыз. Тәүләп исследовать итәбез. Шулардан соң ветеринар-санитарный экспертиза үткән соң, шул медовый медтан натуральныйдан эшләп була медовый продукцияны. Демәк, тикшереп була. Сифатына килгәндә, Рифгым Әлдинович, Әлфәров Хатовна, һез бына әйттегез, даими тикшереп торабыз, балгырттарыбызды, үзебезнең продукцияны сертификат алып торабыз дигез. Гомумән бал yetiştirгән сакта шул лаборатор тикшеренүләр, гомумән башка талаптардан үзегезгә талаптар нинди дип куяһыгыз? Нисек сифатлы бал yetiştirергә? Рифгым Әлдинович. Ну, анда бер генә тәкъдим бар. Иң беренче печатать итәбез. Иң беренче самый балауызланган 75%-тан кем булмаһын рамда печатканы. И без в основном хуктырабыз менә хуктырып карайбыз да, тикшереп карайм. 15-16% влажностьләрендә менә ветеринарда. Хотя бал 20-21%-тан кем булырга тиеш. 20-21%-тан күбрәк булса, уже өлгермәгән бал була. Шуның өчен без тырышабыз, особенно юка балын без битендә юка балы битендә основном иң беренче продукт. Шуңа тырышабыз полностью печаткалар. Менә юка атып биткәстә беренче көн көтүп торып, шуннан гына хуктыра башлайбыз. Шунда гына сифатлы юка бала. Шунда гына сифатлы. Ул кыйынлыклар күрсәтә аны забросовны
Тазартырга актарга керек. Мәшәкате эше күп. Куйырган бал әкренрәк төшә. Әкрен ага. Хатканда күбрәк хая неге банкыга битендә. Дүрт аягыннан күбрәк тә була. Шыйык бал битне дүрттә иши була битне кила. Шуңа файдаһын халкын төрле халкка файдаһын күбрәк сыгаралар теге. Ягъни нитиклем үзеңдең эшеңә нитиклем талап санырак, һәм шул тиклем югары сыйфатлы бал сыга. Теге покупательне тырышабыз нисәмә еллар буе, унар 15 Үзегезнең хаталыкларың бар. Гел бердән генә хатаусылар теге русайча качество сифатына 100 кадармаган хаталыклар алдында шулай бит. Һәр бер ел һайын ярмаркаларга сыгабыз, шуның өчен сифатын тоторга тырышабыз балның, һәм дә инде бер кайсанда булганы юк андый әйбер фальсификат дигән әйберне без аңламайбыз да, белмәйбез дә. Чөнки без натуральный бал тәкъдим итәбез үзебезнең. Былтыргы үткән медовый фестивальдә кыйын булса да әйтәм инде, беренче урын алдык качество буенча. Лайыклы, димәк, эшегез шулай лайыклы баһаланган. Без буны тамашачыларыбызга балдың сифаты үзгәрәме дигән сорау биргән, һәм күрүебезсә шылтыратып тавыш бирүчеләрнең күпселеге әйе дип җавап биргән. Тимур Флорисович, буны үзегез лаборатор тикшеренүләр алып бараһыгыз бит инде. Күзәтүләрегез ниндәй? Ысынлап та сифаты үзгәрәме, кайсы якка үзгәрә? Лабораторияда тәүләп без карыйбыз органолептик күрсәткечләргә. Тәүләп консистенцияларын карыйбыз. Эсетү билдерү, хуш исе, тәм, төс. Икенче исследование физико-химическое исследование состав буенча. И монда керә безнең мин тәүләп әйткәне мед кына түгел, безнең иң беренче первичный продукт дип атала инде ул. Мед натуральный, перга, көрт хөте. Иң тәүләп беренче умартасылар безгә китерә иң первичный продуктны. Һәм сифаты үзгәрәме уларның? Менә тәҗрибәгәдән сыгып нимә әйтә аласыз? Күрсәткечләр буенча анализлап. Әллә бер кимәлдә каламы республикала? Юк. Бәлки мин һорады, һезгә дөрес бирмәйемдер. Сифаты үзгәрәме, юкмы дигән һорау да дөрес түгелдер. Чөнки төрле йогынты яһаучы факторлар бар. Шулай бит экология, ул буна Зарин Закарович икка төшереп үтте. Ау хуҗалыгы, ердәрен эшкәртү һәм башкалар. Улар йогынты яһай буны. Экология, очень влияет пестицидларның полярның басуларда эшкәртәләр. Олар менә гостех регламентта язылган пестицидларны бер карый алабыз. Һәдә күренә димәк. Бездә күренә, кайсыларын күренә пестицидларның, алар үзләре үзгәрә. Андай пестицидлар бар, яңа пестицидлар килә. И безнең күрсәткечләр буенча тикшерүләр дәвам итә димәк. Тикшерәбез, сителдән дә керсә дә без аның үзгәрешләрне күзәтеп бараһыгыз димәк, шулай бит. Да, мы как бы стараемся, да, но пестициды разные приходят порой, и не все можем определить иногда. Димәк, бундай балдың сифатындагы, составындагы гомумән шундый үзгәрешләрне күзәтеп барабыз даими. Бу хакта без артабанда һөйләшүдә дәвам итәбез. Безнең тапшыруда катнашканыгыз өчен зур рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, әлегә кыска гына рекламага тукталабыз, бераздан дәвам итәрбез. Киске телевизор Тура эфирда үҙешен дәвам итә һәм безнең әңгәмәгә Рита Мадарик кызы Сәмигуллина, Мәләвез күп профильле һөнәри колледжы директоры ҡушылды. Хәйерле кис, Рита Мадариковна. Балдың сифатын һаҡлау тураһында һөйләштек һәм яңы законға үзгәрештәр индереү буйынса. Рита Мадариковна, һеҙ бына умартасылар әҙерләүсе тәжрибәле педагог булараҡ, һеҙҙең фекер? Кәрәкме бындай төшөнсәләрҙе индереү һәм нисек ғүмән уйлайһығыҙ? Белеүгеҙсә, беҙҙең Мәләүез күп профилле колледжыбыҙҙа Рәсәй
кимәлендәге чемпионаттар үтә. Без ошо чемпионаттарга яңа модульдар керттек. Ошо модульдарда балдың сифатын тикшерүү модульдары бар. Нигә без ол модульдарды керттек? Беренчедән, балалар балдың ниндәй булуын белергә тиештәр. Икенчедән, инде бындай лабораториялар ул халык өчен уку йорты инде балалар укыту гына урыны түгел, халык лабораториялары булып торырга мөмкин. Һәм менә быелгы елда гына безнең колледжга мәләвездәге күп халык үзенең балын килтереп, үсемлекләрнең хәркәһенә, һәм һаваның составына, һәм шәкәрен караган разный результатларын да укучылар карап, пробаларын эшләп, безнең даже Рус географик общество безгә 100 анализ, балдың 100 анализын заказ биреп, без ул заказда эшләдек. Һәм бындай закон кирү без шатбыз. Чөнки балдың кимәле ул бик югары булырга тиеш, сифаты югары булырга тиеш. Һәм Башкортстан өчен бу мөһим мәсьәлә. Бу башкорт балы дигән брендта хаклау өчен булырга тиешме? Әлбиттә булырга тиеш, әмма Руслан Николаевич өстәмәләр булырга тиеш. Шулай бит. Бuna мәсәлән яһалма бал дигән төшенсәләр бар. Ай. Уга нисә карайһыгыз? Ну, әлбиттә, ул безнең бренд бик киң таралган бренд битендә, ул якланган. Алтайда аламна шундай ук бренд бар, НМПТ битендә по наименованию место происхождения. Ул бүгенге көндә ике регионның яклап торган основной документлардан берәүһе. Әлбиттә, кайһы бер ялган тибетем Рәсәйдәге предприятиелар үзләренә ана шул төшенчәлеккә алып, безнең коренное слово теләр, башкирский слово кулланып, үзләренең балын ялган итеп хаталар. Олар монда ул балды монда yetiştirмәгән, икенче регионда мәсәлән yetişтергән. Шундай хәлләрдә әлбиттә законды куллануга рәхәтләнә. Димәк, бындай төшенсәне индерү намассыз эшкуарларга юл ачып әйтергә мөмкин. Шулай. Әлбиттә, улар үзләре умартасы булмаска мөмкин шулар. Димәк, безнең төп көз, төп ышаныз үсеп килгән яшь буынга, умартасыларга. Рита Дариковна, буна нисек итеп яшь буында нисек тәрбияләһәгез гомумән? Улар буна бары тик сифатлы бал yetişтерергә тиештәр, бары тик башкорт балы дигән брендка тап килгән, тап төшермәһеннәр өчен. Бу бит инде тәрбия, шулай бит. Умартасылар тәрбияләү бик еңелдән түгел. Менә безнең колледжга килгәндә, безнең колледжда 1230 бала укый. Шуларның 51% авыл хуҗалыгы специалистлары белән тәэмин ителә. Һәм шулар арасыннан инде пчеловод умартасы профессияһы ул бик кирәкле профессияларның списогында тора. Шундай кирәкле списоктар бар, топ регион, топ 50 дип атала. Һәм ошо Ямгыят ягынан күп һорау булса ла, умартасылыкка килүселәр бик аз. Ул инде пенсияга сыгыр алдынан гына килә торган, мавыгып киткән кешеләр генә, әмма яшь буын бик аз килә безнең. Бuna гаиләһе менән умартасылар гаиләһеннән килүселәр бармы? Күбрәк шул умартасы гаиләһеннән килүселәр укый бездә. Һәм әлеге көндә инде моны тарихыбызны караганда 1986 елдан алып 886 умартасы сыгарылган. Иң зур проблема булып тора балаларны эшкә урнаштыру кыен. Безнең инде эшкә урнаштыру өчен зур умартасылыктар булырга тиеш. Башкортстанда алар бик күп түгел, һәм Россия кимәлендә дә бик күп түгел, һәм балалар шунда гына эшкә урнаша. Әмма бәләкәй умартасылыктар Олар балалар үзләре эшләгәс инде балаларда анда зарплатага ала алмайдар. Ягъни һез улай булгас эшкуарлык нигезләрен өйрәтергә тиешсез. Эшкуарлык нигезләре безнең программаларда тора. Безнең колледжга килгәндә, мәсәлән, менә быелгы ел исендә безнең колледжда 50-нән артык эшкуар булды. Һәм шуның 5-әүһе умартасылык менән шөгыльләнгән кешеләр. Балалар өйрәнә, нисек яшәргә, нисек умарталар тотырга, нисек
акса эшләргә, нисек менә экономикага кирип китәргә балалар өйрәнә. Гомумән үсмер булуында инстинкт тәрбияләү тураһында Шәвәлиевтер гаиләһе менән дә һөйләшербез. Әлегә безнең менән тура бәйләнештә Бөрьян районы Шүлгән-Таш дәүләт тәбигать курсаулыгы директоры урынбасары Радик Рауил улы Галин. Хәерле кис. Һаумыгыз. Һаумыгыз, Радик Раулевич. Әлеге вакытта без закон проекты буенча фикер алышабыз һәм онда яңа төшенчәләр индерү күзаллана, бал һәм умартасылык продукциясе дигән төшенчәләр. Һезнең фикер дисек, бұл балдың сифатын күзәтү буенча әһәмияте булырмы бундай төшенчәләрне индерүдән? Bunday закон кабул ителү менән генә әлбәттә балдың сифаты капыл гына күтәрелеп китмәс, әмма ләкин сифатһыз бал кайдан килеп сыга? Иң беренче шул һорауга җавап бирәм. Сифатһыз бал килеп сыга ике сәбәп менән. Беренчеһе ул умартасының, кортсуның яңлышуы сәбәбе менән, икенчеһе максатлы рәвештә балды яһалма барлыкка китерү сәбәбе менән битендә. Беренче сәбәбе кортсу минең умартасылыгым урман эчендә тора, минең балым иң һәйбәте. Мин берниндәй дә күзәтү үткәрмәйем, мана минең балым иң һәйбәт дип хата бит инде. Икенче сәбәбе ул уже аңлашылып тора. Зур килем алу максатында ниндәйдер мутлашулар менән хатуга сыгаралар бит инде балды. Был закон әлбәттә хәзерге вакытта бик актуаль, чөнки безнең кайда карасак та башкорт балы дигән бренд астында бик күп бал хатыла һәм biz үзебезнең балды сифатын яхшыртырга тиешбез. Һәм шул законга таянып эшләһәк, балдың сифаты күпкә күтәрелергә тиеш, минең фикерем шулай. Гомумән балдың сифатына нимәләр йогынты яһай? Экология балдың сифатын беренчеһен әйтеп киттем бит инде, ул әлбәттә умартасының йогынты бар бит инде. Ничек карай, ул иртәрәк барып алырга может балды, сифатһыз шыйык бал, бындай бал әсүгә килә. Икенче ул инде төрле агулы мәддәләр эләгергә мөмкин бит инде. Яландар агулаган мәлдә корт бал йыйһа, шундый бал килергә мөмкин. Гомумән балдың сифаты бик күп факторлардан барлыкка килә инде. Был һәм корттың үзенән дә тора. Сифатлы бал етештерү, корт балды йыйган вакытта үзенең шайыгынан бүлеп балга катыштыра шыйыкса. Шул шыйыкса балга йогынты яһай. Бик күп факторлар сынапта сифатка йогынты яһай димәк, һәм был яһәттән етештерүчеләрнең дә үзләренең дә шундый эшләрне яwaplы карау дип безнең студия кунаклары ла әйткәйне. Зур рәхмәт һеҙгә. Безнең менән бәйләнештә Бөрьян районы булды. Шүлгән-Таш дәүләт тәбигать курсаулыгы директоры урынбасары Радик Рауил улы Галин. Зур рәхмәт бәйләнешкә сыкканығыҙға. Яш буынды тәрбияләү тураһында һүҙ алғайныҡ һәм белеүебеҙсә, Әлфә Рифҡатовна, һеҙ Иглинда үҙегеҙҙең Рәмәҙ Тамаҡ ауылы урта мәктәбендә агрокластар алып бараһығыҙ. Безнең мәктәптә 2002 елда аграрны университет белән, мәгариф бүлексәһе белән, пасека Рәштағайның пасекаһы белән төҙөлдө бит инде, договор төҙөлдө, килешеү төҙөлдө һәм инде безнең агрокласс асылды. Ул 2 ел эшләп килә мәктәптә. Biz 5-нче класстан балаларны алдык, әкренләп шул балаларны укытабыз, өйрәтәбез. Корт белән нинди була корт, нисек үрсей, нисек бал эшләү, бөтен әйберендә әкренләп балаларга кызыкханалар әйе. Олай да безнең авылда бит инде ул электән элек бал корты белән барһа да шөгыльләнгән.
знаменитый деп әйтеймін дұрыс. Знаменитый Лимезинский пчела совхоз болған біздің ауыл терәһендә бит инде. Шуның өчен безнең балалар да кортсулык белән шөгырьләнәләр, күп гаиләләр шөгырьләнә. Шуның белән тормыш көтәләр, шуның белән яшәйләр. Руслан Николаевич, бына ошо агрокласстарда укучы балалар, адактан колледжда укучы студенттар, улар барыгыла киләсәктә башкорт балы дигән брендтың хагында торыслар буласак. Шулай бит, нимәгә игътибар итәргә кирәк? Улар артабан бына шулай янып, көйүп брендты хаклау өчен тырышындар өчен. Әлбәттә, бездә бит инде Кортка, балга мөхәббәт баласактан бирелә. Шуга ата-әсәләр ничек балаларга тәрбия юлын ала, иң беренче шул баланың тормышында роль уйный. Әлбәттә, ундай балалар үсешкә ынтылышы менән улар колледжда гына түгел, аграрный университетта укырга мөмкин. Бездә бит инде быел промышленный пчеловодство дигән унда направление бар. Әлбәттә, еще давамрак нитәм тиһәләр аспирантурала укырга мөмкинлек тә бар. Университеттан һуң безнең организациягә эшкә килергә мөмкинлекләре бар. Аспиранттар бу, тем более инде. Демәк, көтеп калабыз шундай ынтылусан, максатлы яшьтәрдә шулай безнең мәкалә. Һәм бuna балдың сифатына нимә йогынты яһай дигәндә, иң беренче һәр вакыт басылдарды эшкәртүдә үзеңдә табыз. Ләмәз умартасыларына был проблема йогынты яһаймы, инсектор Мальзинович? Бармы һәдә бундай проблема? Элегрәк битендә Лимезинский шул пчела совхоз дигәндә булганда 1600 гектар пашня иде. Хәзер битендә ул сәсүлләр битте. Бисәнлекләргә калды инде. Ягъни һеҙҙең эргәлә ундай зур басулар юҡ. Аллаға шөкөр, менә иң куркынысы шулай үткән йылларда бит южный районнарда тегәне шылкапрат булды. Шунда авиахимобработка булганда безнең якка килеп сыҡмаһын дип кенә шуңа гына ныҡ борсолоп тора идек. Аллаға шөкөр, безнең якка шылкапрат килеп етмәде. Безнең якта химобработка дигән һүҙ именно Ләмәз ягында юҡ. Иглин районында барбер килеп сыға бар. Неләр бар иде, иптәш аралашабыҙ бит пчеловодтарҙан. Безнең сәүәттә юҡ. Тирәһендә юҡ. Руслан Николаевич, бына республика буйынса хәлдәр нисек? Әлеге ваҡытта бына закон ҡабул ителде. Нисә көндөр эсендә фермерҙар иғлан итергә тейештәр. Хәл үҙгәрәме ғөмүмән? Бына закон буйынса әйткәндә, кисә генә мен судта булдым дип әйтәм дә, пчеловодты яҡланыҡ. Компенсация аласаҡ, ала берһә. Ҡайҙа килеп сыға ул? Проблемалар бындай, судҡа тиклем барып еткерерлек. Беренсенән, ялан райондарында күберәк битендә беҙҙә рапс, горчица, крестоцветный булған масличный культураларҙы үҫтерәләр. Әлбәттә, ул культуралар үҙҙәренә ағыу ҡулланыу тәҡдим ителә. Унһыҙ булмай, минераль ашламалар булмай. Була, тимәк. Була. Бында бер яҡтан беҙ нисәләр районда булдыҡ, 20 районда, һәр бер районда барған һайын мин аграриҙарға һөйләп барам. Була бит ҡулланырға биопрепаратларҙы, биопестицидларҙы, була энтомофагларҙы. Хаҡы буйынса алғанда бер тиң дип әйтергә була, если биопрепараттарҙы, энтомофагларҙы ҡулланыу бөгөн хәҙер Рәсәйҙә ныҡ ҡына күтәрелеш бара был энтомофагларҙы ҡулланыу буйынса. Уларҙы техника менән һиптермәләр. Ошо бөжәктәрҙең, хищник бөжәктәрҙең инде. Уларҙың йомортҡаларын дрон теләр менән хәҙер коптер, гексакоптерлар менән тараталар һәм тәбиғәткә зыянлыҡ килтерелмәй. Сөнки ул тәбиғәттәге булған хищник бөжәкләрҙе ҡулланып икенсе ысулдар менән дә ҡулланып була. Ана шул ваҡытта, әлбиттә, шундай технологияға биоземледелие, органическое земледелие тигән понятияларға, если беҙҙең аграриҙар күҙ һалып эш итһәләр, беренсенән
ағылы мәддәләр дә беҙҙең ерләрҙә кәмеріне. Икенсенән... Уның йәшерен тәҫире бар, шулай бит? Әлбиттә бар. Күп тәҫирҙе алғанда, мына беҙҙең итендә күп тикшеренеүҙәр бара. Мына аҙаҡ йыллары күреп торағыҙҙыр бит инде, күпләр белә. Мына беҙҙә инфаркт, инсульт, һымаҡ ауырыуҙар ныҡ күтәрелде. Һәм йәшләр араһында, йәш ҡыҙлар, егетләр араһында мына бала таба алмау, балалар араһында аллергия. Табана шул йәшерен эҙемтәләр тураһында. Ул кумулятив нейҙән беҙҙең аҙаҡлар менән килеп эләккән мәддәләр. Тимәк, ауыл хужалығы белгестәре һәм эшҡыуарҙар араһында ошондай биотехнологияларҙы ҡулланыу буйынса аңлатыу эштәрен алып барыу кәрәк дигәндәй. Алып барыу кәрәк, обязательно. Рита Мадариковна. Ана түгел, тағы да битендә менә һеҙ әйттегеҙ, хаҡы күпме һуң? Хаҡы, допустим, биопрепаратлар бүгөнгә бер мәртә, ике мәртәбә хаҡы күберәк булһа да, рапсны, подсолнух, шемишкаларны битендә ултыртҡас, бер нисә йыл буйы ултырталар, нисә йыл буйы, во-первых, технология соблюдать ителмәй битендә. Ул сәскә атҡан ваҡытнымы, концентрацияһын, ниндәй первый, второй класс вредности, ниндәй класс опасности битендә. И нисә йыллар буйы ул битендә, даже 4-5 йылдан һуң ергә төшә битне бүтән шул ядах химикатлар. Һәм бына яшерен эҙемтәләр тураһында Руслан Николаевич та әйтте. Әйҙәгеҙ бер тамашасыбыҙҙы тыңлап китәйек, тапшырыуҙың аҙағында шылтыратырға булды. Һаумыһығыҙ, ниндәй һорауығыҙ бар? Хәйерле кис. Тыңлайбыҙ һеҙҙе. Мин Уфадан шылтыратам. Мына йыл сайын бал алабыҙ төрлө кешедән. Ҡайберсенеке бер-ике айдан утыра башлай. Мына әлеге балым һаман да ҡыш сыҡты, һаман да утырмаған. Нинди бал дөрөс була икән? Нисегерәк булырға икән аны? Ул да бирәк саталар. Рәхмәт, һорауығыҙ аңлашылды. Рәхмәт, һорауығыҙ аңлашылды. Был моғайын күптәрҙе борсойған һорауҙыр. Ултырған бал сифатлымы, әллә шыйыҡ килеш һаҡланған бал сифатлымы? Рифғат Радинович. Анһы битендә ул апай әйтмәде ниндәй бал икәнлеге. Без юка балы 100% утырға тейеш дип әйтәбеҙ. Ну, утырға тейеш перепад температура булһа, где-то 13 градустан төшөп күтәрелһә, уже сентябрьдә утыра башлай битендә. Һуҡтырғас, постоянный бер төрлө температурада торһа, өйдә ябылған булһа, ул декабргә, январгә хәтле утырмаясаҡ. Бөтөнләй ултырмаған бал төрҙәре бармы? Энциклопедияны уҡып ҡараһаң, энциклопедияға яҙылған акациевый мед, акацияның балы, ул саған балы тиyor. Саған это клен. Акацияның балы, ул донъяла берҙә утырмай торған балға керә. Мына энциклопедиялар шундай мәғлүмәт бирәләр. Төрлө баллар, цветочный баллар. Именно акация бер ҡасан да утырмаясаҡ. Ҡалған балдар барыбер ултыра йыл килә. Япраҡ балы да ултырмай бер ҡасан да. Ходевой бал. Но мен энциклопедиядан. Бында барыбер балдың эсендәге ниндәй сәскәләрҙән килеп эләккәннән дә шуға ла бәйле. Мына, мәҫәлән, крестоцветныйлар битендә, шул уҡырар балдары, улар тиҙерәк утыра. Тиҙ утыра. Шуға бында... Был һис кенә лә күрһәткес түгел. Сифат күрһәткесе түгел. Ултыра, ултырмауы. Ғөмүмән, күп балдар ултырға тейеш. Был тәбиғи күренеш була. Тәбиғи күренеш, Асып сыҡмаһа, значит, өлгөргән бал ашарға ярай мөмкин. Беҙҙең лаборатория, Мәләүездәге лабораторияны ҡараһаң, беҙҙә анда Дағыстандан, Ингушетиянан, Удмуртиянан бөтә балдар да бар. Именно акацияныҡы ғына әле ултырмаған. Бер йыл ултыралар. Һәм бына тамашасыларыбыҙға интерактив һорауҙың һөҙөмтәләре менән һеҙҙе таныштырғым килә. Яҡынса бер иш, кемдер үҙгәрә, кемдер юҡ. Һәм ғүмән, йылға, Рифғат Радинович, ниндәй баһа бирерһегеҙ? Быйыл өмөттәр бармы? Йыл баллы булырмы? Өмөттәр йыл һайын бар. Һәр бер умарта тотҡас йыл һайын өмөттәр тораһың. Основном быйыл диләр битендә засушливый, ҡоролоҡ йыл була. Ҡоролоҡ йыл булһа, көҙҙән дә ни булды битендә, ер ҡорораҡ булды. Яҙ көнө дә менә һаман да ямғырлар юҡ, ҡоролоҡ килә. Ҡоролоҡ булһа, юка тураһында әйткәндә, 2 йыл матур бул бирде битне. Быйыл бирмәскә мөрт, или кәмерәк бирергә мөрт. 7 йылмы, 6 йыл һайын 1-2 йыл гына әйбәт бирә. Ә сәскә балалары ул бирергә мөгөтләр, әйбәт урожай, ул
Тәбиғаттың үҙенән тора инде, шулай Үҙенән бит. тора. Рита Мәҙәрикова, нисек һеҙ умартасыларығыҙ әле әҙерләнәме яңы миҙгелгә? Біздің умартасылар ул һәр ваҡыт әҙер. Мына мин Иглиндәрҙе тыңланым да, олар инде без фальсификат нәмә дигән һүҙҙе белмәйбеҙ дип әйттеләр бит инде. Мин ошо темаға ҡушылыр алдынан ошо директор булараҡ бит инде умартасылыҡ менән шөғөлләнеп китеүгә булараҡ мин дә шулай дип уйлай торғанмын. Быйыл лабораторияма күп кенә анализдар китерҙәр. Авитанан алынған балдарҙың күбеһе бер генә үҫенте һеркәһе тапманыҡ. Береһен дә тапманыҡ. Шуңа аптырап, мин дә әлеге көнгә фальсификат нәмә икәнен беләм. Һәм быйылғы йылды һөҙөмтәләп инде шундай сифат күтәрә торған йыл булыу безгә ышаныс китерһен. Балыбыз әйбәт сифатлы булһын, һәм балдарыбыз ҡушымтаһыҙ булһын. Шундай ышанысыбыҙ бар инде. Закон безгә балыбыҙҙың сифатын күтәрер дип уйлайым. Арслан Николаевич, һеҙҙән дә ҡыҫҡа ғына бер-ике һүҙ менән йомғаҡ. Бал буламы юҡмы тигәнгә инде әйткәндә килгәндә умартасының тырышлығынан тора беренсе, икенсеһе ҡортоноң имен һаулығы һәм уның көслө булыуынан. Әлбиттә, тырышлыҡ ул умартасы тырышып бер сәскәнән икенсе сәскәгә күсереп, ҡортто апарып Был инде умартасының үҙенән тора. Әйе, әлбиттә. Инде бал ҡортоноң көсө инде ул көсө имен һаулығы буһа ул бал алып була. Ҙур рәхмәт тапшырыуҙа ҡатнашҡанығыҙға, ҡыҙыҡлы фекерҙәрегеҙгә. Хөрмәтле тамашасылар, тапшырыуыбыҙ тамам. Эфирҙа киләһе тапшырыуҙарҙа осрашҡанға тиклем.